C'est la nuit, écrit par Magali Bognol des éditions École des loisirs. C'est la nuit. Tout le monde dort dans la chambre d'Étienne. Seul, Petit Lapin est encore réveillé. Comme c'est ennuyeux d'être un lapin en peluche, pense-t-il. J'aimerais être un vrai lapin sauvage et me promener sous la lune. Alors, il se glisse hors de la chambre. La maison est très sombre. Il y a certaininement un renard qui rôde, songe Petit Lapin. Il ramasse un crayon pointu. Si je le rencontre, gare à ses fesses! Le voici dans le jardin et dans la nuit. La lune brille et les herbes frissonnent. Petit Lapin serre fort son crayon. Il croit voir briller les yeux du renard dans l'obscurité. « Je n'ai pas peur !» se dit-il. « Je suis un vrai lapin sauvage maintenant !» Mais ce ne sont que des lucioles qui luisent doucement. « Connaissez-vous les grands lapins sauvages ?» leur demande Petit Lapin. « Va voir dans le potager !» répondent les lucioles. Petit Lapin se faufile entre les salades. « Les voilà! Je les ai trouvées !» se dit-il tout heureux. Les lapins sont très occupés à manger des carottes. Ils sont grands et magnifiques avec leur belle fourrure. Bonsoir, dit Petit Lapin. Je viens jouer sous la lune avec vous. Voyez-vous ça? Dit le grand lapin brun. Un petit lapin en peluche. Comme il a l'air idiot avec son crayon, ajoute le lapin roux. Retourne s'amuser dans le potager sans s'occuper de lui. Soudain, deux yeux brillants, des oreilles pointues et une queue touffue surgissent derrière les plants de carottes. Le renard ! S'écrient les lapins affolés avant de disparaître à toute vitesse dans leur terrier. Petit Lapin brandit son crayon avec courage. Arrière, renard ! Mais c'est une renarde et elle ne l'écoute pas. Elle l'attrape par les oreilles. Elle le recrache aussitôt. Tu es immangeable, dit-elle. Je le sais, soupire Petit Lapin. C'est parce que je suis un lapin en peluche. Et il se met à pleurer à chaudes larmes. Allons, dit la renarde doucement. Ce n'est pas si mal un lapin en peluche. Moi, j'aimerais bien en avoir un. Vraiment ? Renifle le petit lapin. Et on se promènerait ensemble sous la lune ? Bien sûr, répond la renarde. Alors, ils s'en vont gambader dans la forêt. Petit Lapin n'a pas peur, cramponné à la fourrure douce et chaude. Comme c'est bien d'avoir un lapin en peluche, se dit la renarde. Quand le jour se lève, elle accompagne le petit lapin jusqu'à la maison. Rendez-vous la nuit prochaine, lui dit Petit Lapin. Je t'attendrai dans le potager près des carottes, répond la renarde. Petit Lapin se glisse dans la chambre. Ouf, Étienne dort encore. Quand ils se lèveront, je leur raconterai mes aventures. Se promet Petit Lapin. Il fait grand jour et le soleil brille dans la chambre d'Étienne. Tout le monde est réveillé. Enfin, sauf Petit Lapin. Bonne nuit les amis, on se retrouve demain pour une nouvelle histoire. Ciao ciao.